Dydd Gwyl Dewi hapus I chi, a chroeso mawr I Gastell Penrhyn. Gethin ydw I, a dwi'n brif arddwr yma. Bob blwyddyn mae 'na fôr o gennin Pedr ar hyd y lle, ond nid ar hap mae hynny'n digwydd. Dros y blynyddoedd, da ni wedi plannu cannoedd, os nad miloedd o fylbiau daffodils ar hyd y lle I greu arddangosfa wych ar gyfer Dydd Gwyl Dewi. Dewch efo fi draw i'r tŷ gwydyr I glywed sut allwch chi blannu a tyfu cennin Pedr adra. Yn mis Medi fel rheol mae plannu bylbiau daffodil debyg I hon, ond bellach mae nifer o lefydd yn gwerthu bylbiau wedi plannu mewn potiau yn barod I fynd allan yn eich gardd chi y Gwanwyn yma. Mi wneith daffodil dyfu mewn unrhyw bridd sydd ddim yn cael ei foddi gan ddŵr. Mi wneith ffynnu mewn pridd ffrwythlon sydd yn dreinio yn dda. Mae daffodil y math o blanhigyn sy'n storio ei egni yn y bylb, ac felly mae'n hanfodol tynnu yr blodau sydd wedi marw fel nad ydynt yn mynd I had. Hefyd, mae angen gadael i'r dail droi yn berffaith felyn cyn ei torri. Cofiwch rannu lluniau eich cennin Pedr ganddoch chi adra hefo ni. Tan tro nesa!